ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya nga ti aramidem, inteng. Ingka agdigusen a. Ha? Ay, kwa banang. Diyak kaya ti agdigos ita. Da. Apay asaan? Nagdigos akto pa idikalman. Saan ka anagdigos idikalman, inteng? Ay, anya asaan? Idi na palabas a bulan dayjay na udi a panagdigos mo. Yay. Ita, aglepas manunday to abulan ngam di kamatla agdigusan. Ay, kunak no idikalman ang nagdigosak. Na, di nakulawan. Kakit di agdigusan. No diyak kayat ngay. Kaya't mo ti mabalunat, Ay, ah? kwa. Kayat mo? Ay, saan? Ay, agdigos akon. Ayan ni Uncle Mau Kareng. Ay, agdigdigos. Siyak pa'y tinagsakdo iti pagdigos na itay. Umayak agbakasyon ti kunak. Ngam siyak mutan ti tagasakdo iti digos na. Kitagsakdo ka Basta saan una anadagsain tapno di ka marigatan. Ay, wala tata. Okay lang matkit di Kahit napagdigos mo't lang nga antem ni Uncle Mau. Balunatan ngamin ni Antek. No saan nga agdigos, tata? Anya ti kunam nga raramidin ni Uncle Mau. Agdigdigos. Isumo da jay mang paypayapay kanya kaya kalsada. Ay, wait. Nagbit matan na nagdigos? Apay payapayan na paray. Ay, amamlatan. Kunak man digdigos ka. Oho. Mapagdigos da kaya no diyak kayat. Kaya't mo asawin saan ka nagdigas. Kanya't panag ko ng paray. Ay, saan nga agpaisaw paray? Saan ka nagdigas? Ay, aguri-gurak no agdigosak. Isu kay ti kunak. Uray ka lang trangkaso no agdigos ka kay. Amom no apay-apay nayapayan ka paray. Ay, diyak mo paray. Imaya mo latan Panagmimeriendan. Kaya't mo asawin pag meriendahan na paray. Ay, intan iditersi na ni kagawat ko nang. Asino ka na kayaw, tisana nagdigaws? Sumungsungad kami pailang nito tersinam, daytan adagaw, ti damaga, maray. Di tala ko may dito tersi na nan paray. Damdamagak tanay, imadumot tan tingilaw. Awan mo ngilaw itay. Ay, saan ka nagpabasol mo tamaray? Tasan mi nga inayaban, nagita ang hilaw. Oo, Gumatang kita, kami. oo. Ha? Ha? Sapay gumatang kami kumata, mabisin kami. We want merienda. Ay, kasanaw, nagadumot tan ang ilaw na Na, Lakwan na kami, wano saan, maray? Tano saan, di kami sa bali at tersina, gumatang. Ay, lakwan kayo. Sige, mabiit laang. Karen, ayan ni Uncle Mau. Nakitak mo ti Jerwar, ante. Kunak man no kunam nga agdigos. Imbaon ko nga rod nga agdigaws. Angam saan mo't gayam anapan? No kasta, linibasan na ka manan, ante. Wen saan manin ang nagdigaws? Ay, naang tudlang arudan. Insakduak lang arudan iti pagdigos na. Indadangak pa yun Ay, awanan Ulawan nan amin ang makapulapul na atattao gapo iti angot na. Imay gimatang ni Mariba ng iti sabon dito Tersina, Kapitan. apay kumano, may gimatang. Kuna na nga agdigos ka kanaw. Apay, basta-basta ti agdigaws. Daskan nga nga agdigos ka, Kapitan. Oh, saan na napatigday ta? Apay asaan ang napatag? Kat agap-apot kami amin iti agong may no lumabas ka. Apay nga ni pare badong. Kaya't nakakadwa oray sa anak digos. Un ata iliblibrim gayam iti merienda. Apay, ni pare badong ay. Awamatin, nakatugaw lay tayo dito'y. Nagawi din tasaan namat akabaulan nga ang angutan day tapayud mau. Ay, agtal na ka man kagawat. Kaya't mo tadyak baybayadan ti minerienda bay. Kun kunak lang mat Kapitan. Amala, agbayad ka nga ruda. Ay, nakaluto ni Ante, Karen. Nagapuam, angkal. Itay nakapay abirbirukan ni ante. Nagmerienda kami ka ni pare badong. Saan ka matgaya man nagdigos? Insakduan ka pa'y. Agasam ti bannog ko, anang sakdo iti pagdigos mo.
Paginaw no, pagluto lang ang time. Di mo pa'y kaya, saan kan asumakdo ita amalan. Oh. Napakapabisin tilot luto, mabanang. Nasaya at mat, nagawid kan. Ay, mga tayon. Kunak ngagdigos ka. Ay, ayan tay balunod ko. Sakbay abiro kam ti balunot mao. Kita empay na ito iyaw awat ka. Kwarta. Sangari mo dito. Ay, gusto. Tanay, talaga nga awan ipalingkay. Saan la dayta? Dapay dito bulsak. Ay, katiyawat mo nga ron aminen Sagadan pa'y adila misaan tamangan tayon. Ay, winintay, isaganak adagos. Ato'y pa'y ti kwarta. Ay na, inak agpalingki inton biga. Saan ako nga agdikosan nga? Ay, adalataken ka. No di mo kayat, saan ka apilitan? Ante, apay saanon nga digos ni Uncle? Kuna namat nga uray sa anay. Ang madinti angot na. Ay, nalawag ti imbaga ni Antime. Apay apilitin dak, dujak kayat. Sapay at the session yu inton bigat. Oho, anya ko ma. Hoy, agapot tumanon iti agong dagiti padam nga opisyal, Uncle. Sakti kapitan. Makiang angot dalang. Agreklamo da pa'y. Bye-bye amon ni Uncle mo, Karen. Ay, mapantakit din ichay ile. Tain taman makitsenda. Adda kwartam, ante. Ay, ada Inikandak nga ron ni Uncle mo. Ay, ibabawik dayta no pilitin dak nga agdigaws. Ay, intan Karen. Narigatin no ibabawi natin intan na kwarta. Intangarudan, ante. Umay ko la igatangan ni Badong iti shampoo na maray. Ay, agdigdigos mo't laag ni Badong Mau. Kauna, saan apada ni Badong ko ni Kapitan? Uray jak ibaga, inaldaw nga agdigos ni Badong ko. Niyagulimag ka. Lumabas ni Kapitan. Ayun kaya. Good morning, Kapitan. Kagawad, di mo liplipatan dyan sisyon tayo inton madamdama. Ay, wad, Kapitan. Sumaruno akadagaws. Ha? Sige. Unay mutin ti agot ni Kapitan Maray. Makapaulaw. Ay, di mo pigsaan ta ang mga numangig na. Anya mo ni Mari Banangan. Baybayan na kasta ni Kapitan. Ay, uray an-anwam. Ta itarayan na kano ni Maribanang no pagdigusan na. Ay, saan na mabalin kanyak ti kasta? No oras ti panagdigaws, naskan ngagdigaws. Kapay nga awan pa'y lang dagiti daduma akakagawan. Jakmat maawagan ti cellphone da, Kapitan. Uray ni sekretary ka ni treasurer. Awan ba't? Dudwa talaang, Kapitan. Ay, amuda nga agsesyon tayo ita. Ay, nay, agsangputan dagiti bisita, Kapitan. Ha! Bisita nga! Dagitan ngilaw. Apay dagita ang ilaw. Ay, bugawam. Sikad samo tirantada. Anya siya? Bugawam kidi dagita ang ilaw. Ay na, Kapitan. Narigat mat nga rod abugawan dagita. Di mo ilibak, Maray. Saan ka no magama natuloy jay sisyon yaw? Ay, wan. Awan dagiti kakagawad. Kat sigon tinasagap ko nga istorya. Saan da ka no akayat amapan makisisyon? Gaputa saan da amaanusan di payod ni pare inteng. Ay, win nga raud. Jak to pa'y maanusan. Ay, uray siyak. Ano saklang? Awanay, nagulon da ito yung barangay, Maray. Ay, saan mo't kuma? Gapo iti payod ni pare inteng. Awanay, ti mayat asumreg iti barangay hall. Ay, uray asinumat ngamin na. Siyak to pa'y jak kayatan nga asigyan da ita akumparay. Uray pa'y no payapayan nak. Laklaka maya ti maulaw. Paypayapayak ni Paribadong ngam di nakpampansinan. Nakita na matapay payapayam. Ay, mabit lang ta ipakitakan ko na daytoy arak apag sangwan may. Kita no saan nga umasidag. Oh, pare! Kita ang daytoy! Oh. Nagalisto nga umasidag ni Tata Badong. Ay, agshot kami man. Naparte ka kon, pare. Apay nga hindi mo na pinayapayan ka. Hindi nagpampansinan. Hindi pakitak. Day,
to'y arak. Alis to ko ngay masidag. Simple, harak gayam, jaki di umasidagan, pare. Wanan pare. Sana na kaya't dagiti kakagawat ti makisisyawn. Hamon pare no apay. Na, apay ngay? Saan da maanusan ti ang dud mo, pare? Nabartakan. Di mo ti lawlawatam. Hey, amo pare. Nabartakan. Ibusin ta ka din na bate nga arak. Guhom. Mare, kunak man no napagdigos mo ni Kapitan. Ay, awan latta, Maray. Narigat apilitan tilakay. No saan na akayat, saan mon apilitan. Ngamnas kan apilita, Mare, adadaywanan dagiti tattao. Kasta aya. Di pa'y kayatan dagiti kakagawad ti makisisyon. Ay, bay aklat tako man kahit. No saanin nga agdigos. Ibagbaga pa'y kit din ni Marito yung abaybay am kanumot ni Kapitan. Naibaga na ti kasta. Kawan, awan ka nung sirbim nga asawa ni Kapitan. Nagturuden anang ibaga iti kasta. Pudno mat nga men. Itulok mo mat nga men ang nagbangset ni Kapitan. Kunakin ka. Nakaluton ni Antem tamangan tayon. Ay, antay, siya kung timangisagana iti lamisaan, tamabisin ka nun ni Angkal. Sige. Isagana mo ti lamisaan, Karen. Ket kabayatan ti panangisagsaganam, mapan mo't agdigos ni Uncle mo. Anya, siyak man tinakita mon. Ingkakit din, Angkal. Saan amabalin amangan ka, no saan ka nga agdigos integ? Ay, sus, unay ka ti panang dusamot kanya akon. Ay, saan mo nga ipapilay? Ato iti pangpalingkiyo. Ay, kwarta. Saglilimagasot ko naman. Ay, thank you, intay. Karen, intamanan makichinda. Saan lata nga agbaliw ti panunot ko? Kalata agdigos, inteng. Ay, unay madaytan. Hindi kang kangaroon iti kwartan. Diyak kayat. Di mo kayat, Ay, ayan nantay balunat ka. Mapalunat kaya. Kado adamo ni Karen nga isang gag. Na. Ay, dito'y kasangwa na Karen. Ay, di nakaramidan asangga, Angkal. Nasakit ti mabalunat. Ha? Pumanaw ka iti sangwanan ni Uncle mo, Karen. Karen, siyak ti denggam. Nay. Ay, saan ka no antay ko na ni Angkal? Ay, agtulnugakan ko, ana. Ay, makapakingtot ka matantay. Kunakno ti tumang ko ti pinangormaw. Ay, sus. Iso nga aglisi ka dita, no di mo kaya ti mapang-or, Karen. Uwan antay. Ay, Karen! Kunak proteksyon anak. Ingkakit agdigos nga minan, Angkal. Para matlang iti pagsayatam dayta. Saan na kami naparigatan ka ni antay? Ha? Kan, saan amabalin ato maray ka, inteng? Tabantayan da ka ni Karen. Naa. Ingkal, Angkal, tanay. Saan ka amangan no saan ka ngagdigos? Yay. Ay na, Kapitan! Simple lang ang ti ipapaaramid ni Nanaba ng kanka. Di mo pa'y aramidan. Aramida mo ang tapno malpas. Ala, sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon VJ Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami
iting kay panagdangan.